Wel, trowch gyda fi, os gwelwch yn dda, nid i 1 Samuel, ond i lyfr y Barnwyr. Barnwyr 13. Wrthos diwetha, wnaethon ni edrych ar y Pentecost ac Actau, a dwi ffwrdd, fel chi'n gwybod, wrthos nesaf, felly o'n i ddim eisiau neidio nôl amlaen i 1 Samuel ac yn y blaen. Felly, yn lle gwneud hynny, ni'n mynd i wneud rhywbeth bach yn wahanol bore yma, sef edrych ar hanes genedigaeth Samson yn Barnwyr 13. Ni'n teithio nôl nawr te ryw 100 mlynedd, roughly, mae haneswyr yn dweithio fi, cyn i Samuel i ymddangos, a i ni'n mynd i ddarllen y benod gyfan, Barnwyr 13. Unwaith eto, gwnaeth yr Israeliaid yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, a rhoddodd yr arglwydd hwy yn llawr Philistiaid am 20 mlynedd, neu 40 mlynedd. Yr oedd rhyw ddyn o'r enw Manoa o Sora, o Lwyth Dan, ac yr oedd ei wraig yn ddiblant, heb enni yr un plentyn. Ymddangosodd angel yr arglwydd i'r wraig a dweud wrthi, dyma ti yn ddiblant, heb enni plentyn, ond byddai'n beichiogi ac yn geni mab. Felly gwylio rhag yfed gwyn na diod gadarn, a phaid a bwyta dim aflan, gan dy fod yn mynd i feichiogi a geni mab, ac nid yw ellyn i gyffwrdd a'i ben, oherwydd y mae'r bachgen i fod yn Nasariad i ddew o'r groth. Fydd yn dechrau'r gwaredu Israel o lawr Philistiaidd. Aeth y wraig at ei gŵr a dweud, daeth gŵr Duw ataf, a'i wedd fel angel Duw, yn frawychus iawn. Ni ofynnais iddo o ble roedd, ac ni ddywedodd ei enw wrthyf. Fe ddywedodd wrthyf byddai'n beichiogi ac yn geni mab. Felly paid ag yfed na gwyn a diod gadarn, na bwyta dim aflan, oherwydd bydd y bachgen yn Nasariad i ddew o'r groth hyd ddydd ei farw. Gweddiodd Manoa ar yr arglwydd, a dweud, o arglwydd, os gweli'n dda gad i'r gŵr Duw anfon, aes ddod yn ôl atom, i'n cyfarwyddo beth i'w wneud i'r bachgen a enir. Gwrandawodd Duw ar gais Manoa, a daeth angel Duw eto at y wraig, pan oedd hi'n eistedd allan yn y maes, a'i gŵr Manoa heb fod gyda hi. Rhedodd hithau ar unwaith a dweud wrth ei gŵr, a mae'r dyn a ddaeth ataf y diwrnod hwnnw wedi ymddangos eto. Cododd Manoa a dilynodd ei wraig at y dyn a gofyn iddo, ai ti yw'r gŵr a fi'n siarad gyda'n graig? Ac meddai yntai, ie. Gofynodd Manoa iddo, pan wireddir dy air, sut fachgen fydd ef, a beth fydd ei waith? Dywedodd angel yr arglwydd wrth Manoa, rhaid i'th wraig ofalu am bopeth a ddywedais wrthi. Nid yw hi fwyta dim a ddaw o'r wynwydden, nac i yfed gwyn a diod gadarn, na bwyta dim aflan. Mae i gadw'r cwbl o archmynnau iddi. Yna dywedodd Manoa wrth angel yr arglwydd, yr ydym am dy gadw yma nes y byddwn wedi paratoi mynd gafr ar dy gyfer. Ond atebodd angel yr arglwydd ef, pe baent yn fy nghadw yma, ni fyddwn yn bwyta dy fwyd, ond os wyt am offrymu poeth offryma ef i'r arglwydd. Ni wyddai Manoa mae angel yr arglwydd ydoedd, a gyfynodd iddi, beth yw dy enw i ni gael dy anrhydeddu pan wireddir dy air? Atebodd angel yr arglwydd, pam rwyt ti'n holi fel hyn ynghylch fy enw? Mae'n rhyfeddol. Yna cymerodd Manoa ar mynd gafr ar bwyd offrwm, a'i hoffrymu i'r arglwydd ar y graig, a digwyddodd rhyfeddod tra oedd Manoa a'i wraig yn edrych. Fel yr oedd y fflam yn codi oddi ar yr allor i'r awyr, esgynnodd angel yr arglwydd yn fflam yr allor. Yr oedd Manoa a'i wraig yn edrych, a syrthiasant ar ei hwynebau ar lawr. Nid ymddangosodd angel yr arglwydd iddynt mwyach, a sylweddolodd Manoa mae angel yr arglwydd oedd. Yna dywedodd Manoa wrth ei wraig, yr ydym yn sicr o farw am i ni weld Duw. Ond meddai hi wrtho, pe byddai'r arglwydd wedi dymuno i'n lladd, ni fyddai wedi derbyn poeth offrwm a bwyd offrwm o'n llaw, na dangos yr holl bethau hyn i ni, na pheri ni glywed pethau fel hyn yn awr.
Wedi'r wraig eni mab galwodd ef Samson. Tyfodd y bachgen dan fendith yr arglwydd, a dechreuodd ysbryd yr arglwydd ei gynhyrfu y mahanau dan rhwng Sora ac Estaol. Amen. Iawn, wel, jyst i osod yr olygfa i ni te. Mae pobl Israel yn amlwg yn gwneud beth maen nhw moyn, a dyw hynny ddim yn rhywbeth sydd yn plesio'r arglwydd. Mae'r benod yn dechrau off gyda unwaith eto, felly dyw e ddim yn rhywbeth newydd. Gwnaeth yr Israeliaid yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Ac oherwydd hynny, mae'n dweud wrthyn ni, mae Duw yn rhoi'r Israeliaid nawr yn llaw y Philistiaid, y gelynion, am 40 o flynyddoedd. Ni'n dysgu rhywbeth pwysig iawn fyna, right off the bat, fel maen nhw'n dweud. Mae Duw yn dal i fod yn sofran, ond beth mae Duw yn dewis gwneud yw rhoi'r Israeliaid yn llaw y gelyn. Mae Duw yn dewis rhoi'r Israeliaid yn llaw y gelyn. A falle bod hwnna'n swnio'n rhyfedd i chi. Ond mae Duw yn gwneud hynny yn gwbl bwrpasol. Yn ei sofraniaeth, yn ei berffeithrwydd, mae Duw yn trefnu fod ei bobl yn gwybod i ni nawr wedi'n dal a wedi'n caethiwo gan y gelyn. Mae'n bwysig, mae Duw yn trefnu hynny. Ond mae'n gysgod i ni o sut mae Duw yn gweithio, hynny yw, yn gyffredinol sut mae Duw yn gweithio. Duw ddim yn goddau pobl sydd yn dangos dim concern a dim cariad a dim perthynas gyda fe, ond yn acto fel petai nhw'n bobl ddiw. Nid beth maen nhw'n edrych fel mae Duw yn poeni am. O'r olwg allanol, i'r cenhedloedd eraill, maen nhw dal yn edrych fel pobl ddiw. Yr Israeliaid yw nhw, pobl ddiw. Ond ar y tu fewn, dyn nhw ddim yn bobl ddiw. Dyn nhw ddim yn bobl sydd yn caru'r arglwydd, dyn nhw ddim yn byw i blesio'r arglwydd. Ac oherwydd hynny, mae Duw eisiau iddyn nhw wybod hynny. Mae Duw eisiau iddyn nhw wybod, dyw pethau ddim yn iawn fan hyn, dwi ddim yn hapus gyda chi fan hyn. A felly, mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl i ni'n hun, dim ond bod fi'n allanol yn rhyw fath o dangos fy hun i fod yn Gristion, mae popeth yn mynd i fod yn iawn. Mae Duw yn poeni am y galon. Duw ddim yn dweud wrthyn ni, wel, chi'n mynd i capel, chi'n darllen eich Beibl, mae pobl yn gwybod bod chi'n Grisnogion, dyna beth sy'n bwysig. Na. Byddai'r bobl yma'n cael eu hadnabod fel pobl ddiw. Cenedl ddiw, cenedl dewisiedig ddiw. A bydden nhw'n gallu dweud, edrychwch yn ôl beth mae Duw wedi wneud i'n pobl ni. Waw, i ni'n bobl dda. Ond mae Duw yn poeni am y galon. Maen nhw'n gwneud beth sydd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Ac oherwydd hynny, maen nhw'n cael eu trosglwyddo i law y gelyn. Ond dyma beth sy'n bwysig. Dyn nhw ddim yn cael eu rhoi yn nwylo'r gelyn mwyn aros yna. Maen nhw'n cael eu trosglwyddo mwyn i'r arglwydd gael eu hachub nhw nôl pan maen nhw'n edifarhau. Na chi beth hyfryd? Bod yr arglwydd yn gwybod, dim ond iddyn nhw sylweddoli beth maen nhw wedi gwneud, sut maen nhw wedi gwyro, dim ond iddyn nhw ddod yn ôl, mi fyddai'n trigarhau. Mi fyddai'n rhoi ail gyfle iddyn nhw. A dyna sy'n digwydd trwy lyfr y Barnwyr i gyd. Nid jyst unwaith, nid one-off yw mae'n digwydd trwyddo fe i gyd. Mae Joshua cyn ar ddechrau nawr llyfr y Barnwyr, mae Joshua yn marw. Mae wedi arwain pobl Israel wrth gwrs i Canan, i wlad yr Addewid. Right? Maen nhw wedi cael y safle lle maen nhw moyn. Bywyd da, popeth yn ffrwythlon, popeth yn gret, heddwch. A mae Duw yn dweud wrthyn nhw trwy Joshua, dim ond nawr i chi fyw yn ffyddlon i fi, dim ond i chi yrru mas yr Cananeaid, dim ond i chi ddinistrio ei diwiau ffals nhw, a'r allorau yna i gyd, mi fyddwch chi'n llwyddo ac yn byw o dan fy mendith i. Chi beth lyflu. Syml, ie? Syml iawn. Ond beth mae llyfr y Barnwyr yn dangos i ni yw, ffeil llwyr. Methiant llwyr. Cenedl ar ôl cenedl, pobl ar ôl pobl yn cwympo. A felly, os allwn ni fynd mlaen i'r llun nesaf, neu falle allai i wneud ar y ffôn hyd yn oed. Dyma ni. Oedd gyda chi sawl
gobeithio bod e'n weddol glir, sawl barnwr, dyma Duw yn anfon, right? Pan oedd pobl wedi gwrthryfela yn ei erbyn e. Sawl person yn dod yn cael ei ddarparu ar gyfer pobl Israel. Ond, oedd pobl Israel yn cadw cwympo i'r trap yma o y cylchoedd yma trwy hanes, right? Maen nhw'n dechrau off yn pechu. Neu os liciwch chi, allwch chi fynd nôl i'r darn lle mae'n sôn am heddwch, peace fyna. Dyna lle maen nhw yn wlad yr Addewid. Mae popeth yn gret. Ond maen nhw'n dechrau edrych ar yr eilunod. Maen nhw'n troi at yr eilunod ac yn pechu. Wedyn, mae Duw yn anfon, nid damwain, mae Duw yn anfon oppression, cael eich gormesu neu'ch gorthrymu. Mae nhw wedyn yn troi yn ôl at Dduw ac yn gofyn o arglwydd maddau i ni. Dyn ni wedi gwiro ddi wrtho ti, yn dod yn ôl. Wedyn, mae Duw yn ei hachub nhw. A wedyn maen nhw'n profi heddwch a mae'r cylch yn cadw i ddigwydd. Gobeithio bod chi'n gallu deall y darlun. A dyma'r pwynt, sy'n ots pwy sydd yn dod, sy'n ots pa farnwr sydd yn dod, a sy'n ots faint o weithiau mae'n digwydd, sdim byd yn newid. Maen nhw'n dal i gwmpo i bechod. Maen nhw'n dal i gwmpo, a'r broblem yw, mae angen calon newydd arnyn nhw. A mae angen achubwr gwell arnyn nhw, na unrhyw un daearol. Chi'n gweld, oedd pob un o'r arwyr, i fynd nôl, oedd yna rhywbeth yn gret am bob un ohonyn nhw. Ond, oedd rhywbeth yn wael am bob un ohonyn nhw hefyd. A mae hanes pob un ohonyn nhw yn gorffen yn ofnadw. Pob un. Pob un ohonyn nhw, sdim un yn gorffen lle chi'n gallu edrych nôl ar ei bywydyn a gweud, na chi gret o dde. Oedd na rhai pethau da o'n nhw wedi wneud yn nerth yr arglwydd, ond o'n nhw'n anigonol. Mae Gideon yn benni lan yn lladd pobl ac yn creu eilyn. Mae Jephthah yn trin Duw fel eilyn ac yn aberthu ei ferch ei hunan mwyn ennill brwydr. Chi'n gwybod beth mae Samson yn wneud? Maen nhw gyd yn pechu, yn cwmpo'n fer. A felly maen nhw'n benni lan yn ôl unwaith eto yn yr un twll. Dyma pam mae e'n torri y cylch. Mae e'n torri y cylch yma sydd yn ein hanes ni. A beth sy'n ddiddorol hefyd yw, mae'n digwydd, a mae bron yn mynd yn wath bob tro. A chi'n meddwl, mae yna wers i ni'n fyna, pan i ni'n edrych ar y ddeiar ac ar ein bywyd ni, mae yna demtasiwn i feddwl, i ni'n bobl evolved nawr, i ni'n bobl gwell nawr, i ni'n gwybod mwy nawr nag oedden ni 1000 o flynyddoedd yn ôl. Yn sicr ni'n clywed trwy'r amser na gynnu, we're an evolved race nawr, a ni'n gwybod yn well nawr, i ni ddim yn hen ffasiwn fel nhw, i ni ddim yn clueless fel nhw. Os fydden ni yn dysgu rhywbeth, dyma sy'n eisiau dysgu. Heb fod ni'n gweld fod angen torri y cylch yma o bechod ac o wrthryfel i'r arglwydd ac o geisio elunod, sdim gobaith gyda ni o blesio'r arglwydd. Dyna beth mae'n dangos i ni, mae angen calon newydd arno ni. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli pam fod Duw wedi gadael i hyn ddigwydd yn yr Hen Testament. Pam fod gyda ni llyfr y Barnwyr? Pam fod Duw yn gadael i'r cylchoedd mae ddigwydd? Wel, sawl rheswm, ond yn sicr, i ddechrau, mae'n dangos i ni yn ein nerthyn hunain, dyma sy'n mynd i ddigwydd. Heb fod Duw yn ymyrryd mewn ffordd gwirthiol, dyma sy'n mynd i ddigwydd. I ni'n mynd i fod yn stuck yn ein pechod ni. A felly, dydyn ni ddim yn credu mewn efengyl newn ni'n well tro nesaf. I ni'n credu mewn efengyl sy'n dweud, dwi angen bywyd newydd. Dwi angen cael fy ail greu ar lun a delw Duw unwaith eto. Dwi angen calon newydd. Heb fod yr arglwydd yn maddau ac yn rhoi i mi galon sydd tuag at yr arglwydd yn lle tuag at bethau bydol ac elunod, tuag at yn hunan, dwi'n stuck yn fy mechod. A mae lot o'r Hen Testament yn dangos i ni, nid yn unig y peryglon, ond y ffolineb o fynd ar ôl y pethau yma, yn hytrach na troi at Dduw
a dibynnu ar yr arglwydd Iesu wrth gwrs. Mewn gwirionedd, beth mae'r Hen Testament yn dangos i ni yw gymaint sydd angen Iesu arno ni. Gymaint mae angen yr arglwydd Iesu i newid y cylchoedd yma. Ond nid yn unig hynny. Wrth gwrs, mae hefyd yn gweithredu trwy hyn i gyd. Mae e'n cadw ei addewid, a mae'n anhygoel. Chi'n sylwi sut yng nghanol pechod ac gweithredoedd ofnadwy, yr holl Israeliaid, dyw'r arglwydd ddim yn cwmpo'n fyr ar ei addewidion unwaith. Dyw e ddim yn gwiro, dyw e ddim yn gadael nhw lawr, unwaith. Mae'n ffyddlon trwy'r cyfan. Ond mae'n fwy na ffyddlon, mae'n raslon hefyd. Mae'n raslon tuag atyn nhw. A byddwn ni'n gweld rhywbeth o hynny mewn munud. Beth ni'n gweld yw, trwy hanes Israel, mae Duw yn gallu gwneud pethau rhyfeddol ac amlygu ei hunan a'i nerth a'i ogoniant drwy bobl gwan sydd yn gwiro. Chi'n gweld, maen nhw'n cwmpo'n fyr. Ond mae'n bwysig bod ni'n gweld bydde gelynion Israel yn edrych ar Gideon, ar 300 o filwyr, ac yn dweud, wel, nid nhw yw e, mae rhaid mae Duw yw e, mae rhaid mae ei Duw nhw yw e. Bydde pobl yn edrych ar waliau Jericho'n cwmpo, ac yn deall, so nhw'n cyffwrdd y wal am ein cwmpo. Mae rhaid mae Duw yw e. Chi'n gweld y pwynt? Mae'n amlygu ni nerth Duw yng nghanol gwendid dynion. Pobl fel chi a fi. Mor wan ydy ni, mae Duw yn amlygu ei nerth trwyddo ni. Hyd yn oed yn ein gwendidau ni, pan ni'n wan, mae'n amlygu ei nerth. O'n i'n darllen llyfr am y diwygiad yn ddiweddar, a un dyfyniad bach yn hynny, mae yn Saesneg, a felly mae'n sôn am bethau gwahanol oedd yn digwydd mewn llefydd gwahanol yng Nghymru. So, i rai sy'n cael cyfieithu, allwch chi dynnu mas am funud. Location, Newquay, Cardiganshire, on Sunday morning in February of 1904. It was during a prayer meeting being led by Pastor Joseph Jenkins. Jenkins asked for personal testimonies. Some tried to speak on other issues, but Jenkins redirected their focus to the Lord. There was a prolonged silence, awkward silence. Then suddenly, a young girl named Florrie Evans rose to her feet and spoke softly with a trembling voice. I love the Lord Jesus with all my heart. A journalist named W.T. Stead, who was present that day, wrote this. The pathos and the passion of the avowal of that young girl acted like an electric shock upon the congregation. One after another rose and made the full surrender, and the news spread like wildfire from place to place that the revival had broken out and that souls were being ingathered to the Lord. You'll need the translation again now. Chi'n gweld y pwynt? Mae hi'n siarad fel merch fach, digon gwan, digon cyffredin. Dyw ei datganiad hi ddim yn unrhyw beth cymleth, gor-ysbrydol. Y cwbl mae hi'n dweud yw, I love the Lord Jesus with all my heart. Ac edrychwch beth sy'n digwydd. Beth yw hwnna? Yr ysbryd glân yw hwnna. Nid hi, nid ni, yr ysbryd glân sydd ar waith yn fyna. A dyna beth i ni angen, gweld yr ysbryd yn gweithio yn yr un ffordd heddiw. Ond mae hi'n datgan. Dyna'r pwynt, mae hi'n datgan. Yn ei gwendid, pwy yw'r arglwydd iddi hi? Mae hwnna'n bwysig gweld. Trwy ei ffyddlondeb hi, mae'r arglwydd yn defnyddio hwnna, mor wan, mor analluog yw hi, fel merch fach, trembling voice, mae'n dweud. Mae'n achosi i ddynion i blygu glin i'r arglwydd Iesu. Na chi beth rhyfeddol. Mae'r arglwydd felly, fel yn yr Hen Testament, nawr, fel yn 1914 yn gallu defnyddio ein tystiolaeth gwan anigonol ni i ddod â pobl at ei gliniau ger bron yr arglwydd. Credwch hynny. Nawr, i ni o'r diwedd yn dod at y penod 13. Sori fod hwnna wedi cymryd sbel.
Ond yn fyr iawn, ar ail hanner y bregaeth, dwi eisiau chi feddwl nawr wrth i ni ddarllen y benod am hanes Hannah a Samuel. Ac falle byddwch chi'n gweld rhai pethau sydd yn ymdebygu'r stori. Gweld pa mor debyg yw nhw a sut mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd digon tebyg. Tri pheth fi eisiau edrych ar te. Mae Duw yn dechrau'r sgwrs i ddechrau. Wedyn mae mab yn cael ei addo a wedyn mae Duw yn cael ei amlygu. Yn gyntaf, Duw sy'n dechrau'r sgwrs. Fe sy'n initiator. Fe sydd yn dod at y bobl yma. Maen nhw'n gwneud drwg yng ngolwg yr arglwydd. Dyn nhw ddim yn ceisio'r arglwydd, ond eto, mas o ninman, a dyw e ddim yn rhywbeth newydd, achos mae'n dechrau off gyda unwaith eto. Unwaith eto mae hyn yn digwydd. Yr oedd pobl yn gwneud yr hyn oedd yn ddrwg. Ond, i un person o'r genedl yma, merch sydd yn wraig, ddi-blant, un sydd heb wneud unrhyw beth i heiddi cael profi'r arglwydd yn y ffordd yma, mae Duw yn amlygu ei hunan. Mewn ffordd rhyfeddol. Mae'n dangos ei hun iddi ac yn siarad gyda hi ac yn ei bendithio hi gyda'r addewid yma o blentyn. Mae'n cael ymweliad gan yr arglwydd ei hun. Na chi beth yw gras? Yw bod Duw yn dod i ganol pobl drwg ac yn trigarhau. A mae'r un peth yn wir i ni. Dych chi ddim wedi gwneud unrhyw beth i heiddi profi Duw yn eich bywyd chi, bod Duw yn ymweld â chi trwy Iesu Grist. Dych chi ddim wedi heiddi hwnna. Chi ddim wedi ceisio Duw mwyn i Dduw ddod a trigarhau. Fe sydd wedi agor eich calonnau a llygyd chi. I pwy yw e? Diolchwch iddo fe, bod e'n un sydd yn agor ein llyged ni ac yn ymweld â ni, yn dod ac yn amlygu ei hunan i bobl fel chi a fi. Ac os yw e wedi gwneud i ni, pam ddim i eraill heddi? Pam ddim i ein ffrindiau ni, ein cymdogion ni, ein teuluoedd ni? Pam ddim? Os yw e ddim yn dibynnu arno ni, dyw e ddim yn dibynnu arnyn nhw. I ni ddim yn edrych ar bobl yn meddwl, wel, mae nhw yn candidates da i ddod yn Gristnogion. Wel, dyn nhw ddim yn rhy ddrwg. O, allai weld bydden nhw'n ei Cristion da? Na, dim o gwbl. I ni'n dod at yr arglwydd, a fel nes i ddarllen yn Exodus 34, arglwydd ti dy hun yn dweud efo ti'n un sydd yn drigarog ac yn raslon, yn araf i ddigiog, yn llawn ffyddlondeb, yn tywallt y gariad tuag at bobl. O arglwydd felly, ni'n cyflwyno hwn a llall i ti. Yn dy drigaredd, plis wneud i amlygu dy hunan iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn heiddi fe, ond fel ti wedi gwneud i fi, a dwi ddim yn heiddi fe, i ni'n cyflwyno nhw i ti. I ni ddim yn dod ac yn ceisio heiddi fod rhywsut bod Duw yn gwrando a'n cri ni. I ni'n dod yn dibynnu'n llwyr ar y ffaith fod yr arglwydd yn dewis dangos ei hunan, yn dewis dechrau'r sgwrs fel petai. Felly dyna lle ni'n dechrau y bore yma. Fe sydd yn dod i lawr ac yn siarad gyda gwraig Manoa. Ac yn ail te, mae mab yn cael ei addo. Dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig. Pan o'n i'n paratoi, oedd e'n mynd â fi nôl trwy'r amser i hanes Hannah. Mae e mor debyg. A mae rhaid i fi weid, o'n i'n meddwl wrth paratoi, tybed a oedd gan Hannah hanes Samson neu hanes Manoa a'i wraig yn ei meddwl hi, pan oedd hi'n dod at yr arglwydd mewn gweddi. Bydde fe'n ddiddorol gwybod. Oherwydd edrychwch ar beth mae hi yn derbyn fan hyn yn addewid. Ti'n mynd i gael mab. Ti sydd heb blant, ti'n mynd i gael mab. A mae'r mab yna yn mynd i fod yn un sydd yn gweithio ar yn rhannu ac yn cael ei neilltuo yn Nazaread, yn un sydd wedi osod ar wahân ar fy nghyfer i. A beth mae Hannah'n gwneud? Mae hi'n gweddio fel un di-blant o arglwydd wedi rhoi plentyn i fi, i fod ar wahân, na i ddim eich ei benne, bydd e'n Nazaread i ti, neu roi e'n nôl i ti. Yn debyg iawn, nag yw e? Tybed a oedd Hannah'n deall fod angen un arall ar y bobl, fod angen arweinydd newydd yn Samuel ar genedl Israel. Dyn ni ddim yn gwybod, wrth gwrs, dyn ni ddim yn gwybod hynny, P'un mae hynny ar feddwl Hannah neu ddim. Ond byddwn ni'n synnu dim, byddai'n gwybod yr hanes yn sicr. Ond fan hyn te, beth sy'n bwysig gweld yw fod Duw yn cael ei yn addo mab. Ydy hi wedi gwneud unrhyw beth? Na.
Di ddim yn heiddi cael clywed llais Duw, ond di'n sicr ddim yn heiddi bod Duw yn dweud, fi'n mynd i wneud rhywbeth am eich drygioni chi. Fi'n mynd i ddarparu un sydd yn siarad barn ar yn rhan ni, sydd yn dod â chi i ymwybyddiaeth o'ch pechod chi, fel bod chi'n troi yn ôl. A dyma'r addewid sydd yn cael ei roi. A mae'n hyfryd. Ef fydd yn dechrau gwaredu Israel o lawr Philistiaid. A chi beth o feddwl bod Duw yn dweud, mae nawr fi'n mynd i roi mab i ti, a bydd e'n dechrau'r gwaith yma o achub dy genedl di. Byddech chi wrth eich bodd, byddech chi'n clywed, maen nhw mewn caethiwed yn dwylo'r Philistiaid, a mae Duw yn ei ras yn dweud, fi'n mynd i anfon un i'ch achub chi, i ddechrau'r gwaith. A mae hwnna'n bwysig, mae Duw yn un sydd yn rhoi'r manylion lleiau i ni. Dyw e ddim yn cwblhau y gwaith, mae'n dechrau'r gwaith. Yn ddiddorol. Dafydd sydd yn cwblhau y gwaith, ac os ych chi'n troi at Psalm 44, mae Dafydd ei hun hyd yn oed yn dweud yn adnod 2 a 3, gyrraist genhedloedd allan, ond ei plannu hwy yn sôn am Israel. Difethaist bobloedd, ond ei llwyddo hwy, llwyddo Israel. Oherwydd nid ei cleddyf y cawsant y tir, ac nid ei braich y cawsant fuddugoliaeth, ond trwy dy ddeheulaw a thraich di, a llewyrch dy wyneb, am dyfod yn ei hoffi. Beth mae Dafydd yn dweud yw, nid hyd yn oed fi sy'n rhoi buddugoliaeth i chi, Duw sydd yn rhoi buddugoliaeth. Duw sydd wedi symud mewn ffyrdd grymus. Duw sydd wedi nerthu ei bobl. A wedi rhoi nerth anhygoel i frwydro yn erbyn y gelyn. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n os byddech chi'n chwarae golf, tiwch i lan ar gyfer y darlun mawr. Mae hwn yn gysgod i ni o, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu. Yr un mawr sydd wedi ei addo. Yr un sydd wedi addo a bydd e'n dod i gwblhau y gwaith o achub. Ac i achub unwaith ac am byth, wrth gwrs, pobl ddewisiedig fyw. Achos nid yn unig mae hwn yn debyg i hanes Samuel, mae hefyd yn debyg iawn i hanes Mair ar arglwydd Iesu, nag yw e? Unwaith eto, Duw yn dod ac yn siarad gyda Mair ac yn dweud, ti'n mynd i gael mab. A beth mae'n mynd i ddod i wneud? Mae'n mynd i ddod i achub. Os chi eisiau troi Luc 1, adnod 30, meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd ddiw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar di Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Chi'n gweld un peth sy'n wahanol am Iesu, dyw e ddim yn dechrau'r gwaith, a dyw'r gwaith ddim am gyfnod byr. Mae'r gwaith yn dragwyddol. Unwaith ac am byth mae'n mynd i sefydlu teyrnas, a teyrnasu am byth. Ac wrth gwrs mae'r brenin yma'n wahanol, oherwydd nid just dyn yw e, ond mab y goruchaf yw e, mab Duw yw e. Mab Duw ei hun yn dod mwyn darparu buddugoliaeth yn wyneb y gelyn, Satan ei hun, ar ein cyfer ni. A felly mae Samson, fel mae Samuel, yn gysgod anigonol iawn, ond yn gysgod o Iesu Grist. Fod yr arglwydd unwaith eto yn darparu ac yn mynd i ddarparu un sydd yn nerthu ac yn dod â buddugoliaeth yn y pen draw. A chi'n gwybod, mae hwnna'n hyfryd oherwydd beth ni'n gweld yn yr Hen Testament yw mae Duw yn darparu ar gyfer yr amser cywir. Bob tro, mae yna rhyw fath o progression yna. Mae'n arwain nhw yn ei amseru cywir, ond mae'r cyfan yn adeiladu tuag at Iesu Grist. Mae'r cyfan yn adeiladu tuag at y crescendo mewn hanes lle unwaith ac am byth mae pobl yr arglwydd yn ddiogel yn nwylo Iesu Grist. Unwaith ac am byth. Ac yn ola te, fi eisiau nodi'r ffaith fod Duw yn cael ei amlygu. Nid yn unig fod Duw yn siarad, ond mae'n cael ei amlygu o ran ei bersonau. Yn yr hanes yma, mae rhywbeth rhyfeddol yn digwydd nag yw e. Yn gyntaf, mae hi'n dweud, y graig Manoa nawr, fod gŵr Duw yn ymddangos. Un oedd yn edrych fel angel Duw. Ond angel yr arglwydd yw e, nid jyst angel wedi anfon gan arglwydd. Felly mae'n wahanol.
A mae'r darlun ni'n cael o'r ymddangosiad yn debyg iawn i, os chi'n cofio, Daniel 3, Sadrach, Mesach ac Abednego yn y ffwrnais dan. A mae'r hanes yn rhoi cwpl o awgrymiadau i ni i allu deall pwy sy'n ymddangos fan hyn. Felly mae'r benod yn gorffen gyda adnod 22. Yr ydym yn sicr o farw, mae Manoa'n dweud, am i ni weld Duw. Maen nhw wedi gweld Duw. Ac yn adnod 18, mae Manoa'n gofyn, beth yw dy enw i fi gael dy anrydeddu pan mae hyn i gyd yn dod yn wir? A mae'r ateb yn dod, pam yr wyt yn holi fel hyn ynghylch fy enw? Y mae'n rhyfeddol. Nawr, dim lot o adegau yn y Beibl lle mae Duw yn amlygu ei enw i ni, neu ei berson i ni, ei natur, ei gymeriad i ni, ond mae hwn yn un ohonyn nhw, felly mae eisiau ni gymryd sylw ohono fe. Nawr, mae'r gair rhyfeddol yn teimlo'n anigonol i fi, ond mae rhai sydd yn deall Hebraeg yn well na fi yn dweud fod yn darlunio rhywbeth o fod Duw, allwn ni ddim dirnad, allwn ni ddim deall, a mae e'n awesome, os diciwch chi, yng ngwir ystyr y gair, yn llawn rhyfeddod, yn llawn ymwybyddiaeth yma bod y peth yma, yr un yma, yn gymaint mwy nag y gallwn ni ei ddeall, ei gymryd i mewn. Yn Saesneg, felly, byddwch chi'n dweud incomprehensible, anealladwy, rhy fawr i ni i ddeall. Mewn geiriau eraill, mae bron fel bod Duw ei hun yn dweud wrth Manoa fan hyn, allai ddim rhoi enw i ti, achos diw'r enw ddim yn ddigonol i allu disgrifio pwy ydw i. Dyna pa mor fawr yw y Duw yma. A chi beth rhyfeddol? Mae e'n ormod i chi ddeall ac i weld ac i brofi. Ac eto, mae y Duw yma yn amlygu hun i Manoa a'i wraig. Pobl sy'n llawn drygioni. A chi'n gwybod, y rhyfeddod, a maen nhw'n deall yw fod Duw yn gwneud hynny a maen nhw'n byw. Achos mae adnod 22 yn dweud rhywbeth pwysig wrthyn ni. Maen nhw'n deall falle oherwydd bod nhw'n iddewig, a maen nhw'n deall yn fwy na bydden ni yn hyd yn oed. Yr ymwybyddiaeth yma, os ych chi'n dod yn anigonol i bresenoldeb Duw, y byddwch chi'n marw gan gymaint ei ogoniant gan gymaint ei lendyd Adnod 22, mae'n dweud yn y dywedodd maen nhw wrth ei wraig, yr ydym yn sicr o farw am i ni weld Duw. A sut maen nhw'n gweld Duw? Wel, mae'n dweud wrthyn ni bod yn fflam yr allor yn adnod 20. Fel yr oedd y fflam yn codi oddi ar yr allor i'r awyr esgynodd angel yr arglwydd yn fflam yr allor. Dychmygwch hynny. Dychmygwch weld hynny. Duw ei hun. Mae'r rhan fwy o bobl yn cytuno, byddwn ni'n dweud hefyd, mae'r arglwydd Iesu yw hwn yn amlygu hunan. Neu falle rhyw manifestation o Dduw mewn rhyw ffordd, falle'r ysbryd yn cymryd siap person i ni ddim yn gwybod yn union, ond Duw yw Duw sydd yn presennoli ei hun fan hyn, yng nghanol tân. Pwy sy'n gallu goroesi tân? Pwy sy'n fwy grymus, mwy gogoneddus na tân? Yn yr un ffordd a y pedwerydd person yn y tân, yn y ffwrnais tân. Yr arglwydd ei hun, yn amlygu hun iddyn nhw. A'i ymateb nhw yw, dyn ni'n mynd i farw. Dyn ni'n mynd i farw. Oherwydd maen nhw nawr yn ymwybodol o'i pechod nhw. Ond beth sy'n rhyfeddol yw, dyn nhw ddim yn marw. Mae'r arglwydd yn trigarhau. I ni'n colli golwg ar hyn mor aml, ond mae'n bwysig bod chi'n gwybod hyn, dyna beth i ni'n heiddi pan ni'n dod wyneb yn wyneb ar Duw byw. Pan mae Iesu'n amlygu hyn a'n ni'n heiddi marw oherwydd ein pechod ni. Ond beth sy'n wirthiol yw fod Iesu wedi marw gyda'n pechod ni, gan wisgo ein pechod ni, fel bod ni, pan ni'n dod ger bron yr arglwydd yw, yn gallu byw. A nid jyst yn gallu byw, ond yn gallu mwynhau cael perthynas gyda'r arglwydd, cael adnabod yr arglwydd. A chi beth rhyfeddol. I ni'n cael dod wyneb yn wyneb ar Duw byw, ac i ni'n cael, nid jyst goroesi, i ni'n cael ffynnu. Mae e'n ein bendithio ni, mae e'n ein nerthu ni, mae ei ysbryd yn presennoli hynna'n yno ni. Os nag yw hwnna'n eich rhyfeddu chi, sa'n gwybod beth sydd yn gallu. Mae'n gorffen gyda yn yr hanes yma,
fod yr arglwydd yn parhau i bresennoli ei hunan ymhlith ei bobl. Fel yn hanes Samson, adnod 24 a 25, wedi i'r wraig i mab galwodd ef Samson, tyfodd y bachgen dan fendith yr arglwydd, a dechreuodd ysbryd yr arglwydd ei gynhyrfu. Mae hwnna'n bwysig bod e'n gorffen fyna. Dechreuodd ysbryd yr arglwydd ei gynhyrfu. Chi'n gweld, mae'r ysbryd glân fan hyn wedi bod yn cynhyrfu'r arglwydd, yn cynhyrfu Samson. Dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn... Mae'n bwysig, hyd yn oed yn yr Hen Testament, pan ni'n edrych ar hanes Samson a Moses a'r ein gyd, bod ni ddim yn ei dyrchafu nhw fel rhyw fath o superheroes sydd yn neud pethau ni'n erth eu hunan. Na, ysbryd Duw sydd yn ei cynhyrfu nhw. Ysbryd Duw sydd ar waith yn nhw. Mae gyda nhw yr un gwendidau a ni. Mae gyda nhw yr un problemau a ni. Cymrwch hwn fel esiampl a fel gwers o beth mae'r arglwydd yn gallu wneud drwy bobl gwan cyffredin, sef ein cynhyrfu ni drwy ei ysbryd. A mae eisiau ni weddio, ond os y bydd yr arglwydd yn cynhyrfu ein ysbryd ni, fi'n credu. Mae'n weddi beryglus gyda llaw, falle bydd e'n newid pethau yn eich bywyd chi. Ond os ych chi'n ymwybodol, dyw pethau ddim fel dyle fe fod yn y mywyd i. Dyw fy mlaenoriaethau fi ddim yn iawn. Dyw'r arglwydd ddim yn ben yn y mywyd i. Gweddiwch ysbryd cynhyrfa fi, newid fi. Siapia fi fod yr un ti di ngalw fi i fod. Felly, i gymhwyso, ni wedi gweld yn hanes y Barnwyr ac yn yr Hen Testament i gyd mewn gwirionedd, ffolineb ceisio plesio Duw yn ein erth ein hunain, yn ei bod ni'n dal ati gyda'r hen galon i geisio byw bywyd i blesio Duw. Mae'n llyged ni, mae'n calonau ni yn cael ei dynnu tuag at ein pechod a'n hunan trwy'r amser. Ydych chi wedi derbyn calon newydd? Ydych chi wedi derbyn bywyd newydd? Drwy Iesu Grist a drwy Iesu'n unig wrth gwrs. Ydych chi'n rhyfeddu at y ffaith fod Iesu wedi cael ei ddarparu fel cafodd mab ei ddarparu fan hyn. Nid i ddelio gyda rhywbeth am gyfnod, ond i sefydlu teyrnas dragwyddol sydd yn mynd i bara am byth. Ydych chi'n ofni ac yn teimlo'n wan yn y frwydr falle? Ydych chi'n teimlo yn anigonol? Cofiwch daw nerth Duw yw anterth mewn gwendid. My power is made perfect in weakness. Os chi'n teimlo'n wan ac yn anigonol, great, good. Chi yn wan, chi yn anigonol. Ond dyw Duw yno ni ddim yn wan ac yn anigonol. Mae e'n hollol ddigonol. Allwn ni roi'n hyn yn cyflwyno'n hyn yn i'r arglwydd, a dweud arglwydd defnyddio fi, ond cofiwch fel wedi si wrthos diwetha, mae'n rhaid i ni wedyn weithredu mewn ffydd y bydd yr arglwydd yn nerthu. Fel y ferch fach na, Flori Evans, wedi bod yn ymhenni ers dyddiau. Mae'n tystio. Mae'n dal i ddweud, mae'n agor i gennau hi nag yw hi. Yr ysbryd sydd ar waith, ond mae hi'n agor ei gennau hi. Mor wan yw hi ac yn dweud. Chi bod mor aml i ni mewn cyd-destun lle, i ni gyda pobl eraill sydd ddim yn abod yr arglwydd, a mae cyfle'n dod ac i ni'n gallu dweud rhywbeth. Falle mor syml a beth mae Flori Evans yn dweud. I love the Lord Jesus with all my heart. A ni ddim yn cymryd y cyfle, falle. Mae eisiau ni gymryd y cyfle. Mae eisiau ni dystio i beth mae'r arglwydd wedi wneud yn ein bywyd ni, a pwy i ni nawr yn sgil hynny. A diolchwch i'r arglwydd yn ola fod yn amlygu ei hunan. Mae'n amlygu ei natur i Manoa a'i wraig. A pwysigrwydd hwnna, wrth gwrs, yw bod nhw nawr yn gweld dyma'r Duw. Dyw e ddim yn dduw ffals, dyw e ddim yn dduw marw fel y duwiau eraill i gyd oedd i gael bryd hynny. Nid eilyn yw e, ond Duw byw yw e. A mae'n dduw mor ymys, mae'n gallu sefyll yng nghanol tân. Dyna pwy yw ein Duw ni. Sdim byd yn gallu ei oroesi fe, sdim byd yn gallu dod yn ei erbyn e. Mae'n holl bwerus, holl alluog. Ac felly mae'n cryfhau ein ffydd ni wrth i ni sylweddoli just pa mor fawr yw ein Duw ni. Pa mor ofnadwy mewn eto yn y gwir ystyr yw ein Duw ni. Pa mor ogoneddus yw e. A byddwn ni'n edrych rhagor ar hynny heno. Ar clod i'w enw. Amen.